Hello, ofainɛ atsɛɔ mi Doctor Ayi. Enɛ ji part 2 of video ni mibɔi feemɔ on lupus. Akɛ the month of May lɛ, wɔmiifee lupus awareness. Ejaakɛ shi lupus hela ko ni affect-ɔ mɔ fɛɛ mɔ yɛ, not everybody has it. Shi it can be found in Ghana kɛ Africa, a lot of places. Shi wɔna akɛ shi bɛ ja gbɔmɛi efã gbɛ dani ana hela naa, ni hela kɛ ona lɛ oya, efiteɔ nibii pii. Afee study yɛ Korle Bu ni gbɔmɛi 51 jio 52 ni bakã Korle Bu over 2 years lɛ, emli 22 sɔŋŋ gbo. Because by the time ni amɛshɛ hospital lɛ, amɛna kidney failure kɛ infection kɛ nibii pii. Hewɔ ehe hiaa akɛ shi wɔbaanu shishi. Agbɛnɛ hu lɛ hela enyɛɔ efeɔ he tamɔ atiridii aloo malaria. Hewɔ mɔ he miidɔ, ebaaya hospital dani akɛɛ malaria. Hewɔ it's very important akɛ shi nɔ ni mikɛ nyɛ baagba nɛɛ nyɛbaabo toi. In first video part 1 nɛɛ, mitsɔɔ bɔ ni in lupus lɛ, o normal body cells, enɛ just model ko ni mifee, o normal body cells ni yɔɔ nɛkɛ, enyɛɔ etsakeɔ, ni mi use purple because of the color ni wɔ use for lupus awareness lɛ, etsakeɔ, ehe feɔ tamɔ nɛkɛ, ni kɛ etsake nɛɛ, antibodies nɛɛ yatsaa lɛ shi, ni kɛ amɛtsaa lɛ shi lɛ, amɛ form-ɔ complexes, ona. Ni nɛkɛ immune complex nɛɛ ni eform ni efee agbo nɛɛ, enyiɛɔ gbɔmɔtso lɛ mli. Ebanyiɛɔ o blood vessels lɛ. Hewɔ complexes nɛɛ nyiɛ o arteries mli ni eyaa he fɛɛ he. Hewɔ mibawie akɛ shi, unlike hela ko ni ekolɛ e affect o thyroid, aloo otsui, aloo nɔ ko lɛ, lupus lɛ e affect-ɔ he fɛɛ he. Hewɔ ŋmɛnɛ, miigbala mli akɛ te abaafee tɛŋŋ obaana akɛ shi ole, mi diɛŋtsɛ ekolɛ nɔ ni feɔ mi lɛ lupus ni. Hewɔ ofainɛ, nyɛnaa tsui ni nyɛboa mi toi. Hewɔ kɛ gbɔmɔ bo nɛɛ, enɛ just a model. First, wɔbaa start kɛjɛ oyitso. Bɔ ni ebaa affect oyitso, kɛ ohiŋmɛi, kɛ otoi, kɛ odaa, kɛ o thyroid, kɛ otsui, kɛ o lungs, kɛ o kidney, kɛ o intestines, kɛ o muscles fɛɛ, wɔbaawie he. Hewɔ wɔbaa start from top koni nyɛkai. Hewɔ lupus, wɔbaakɔ lɛ akɛ skin lɛ is an organ. Lupus nyɛɔ ehaa gbɔmɔ yitso lɛ faa. Obaana ni kɛ mɔ ko yɛ lupus lɛ, eyitso lɛ, kɛ eshwã, bɛ eyitso lɛ eshwie shi, aloo rash ko baaba yitso lɛ mli, ni kɛ rash lɛ ba yitso lɛ mli ni eheal lɛ, ebaashi kã agbo ko yɛ yitso lɛ ni jɛmɛ etsaa dɔŋŋ, hewɔ efitemɔ yitso lɛ. Dani lupus hu nyɛɔ ehaa gbɔmɛi rash, wɔkɛɔ lɛ malar rash. Rash lɛ, efeɔ tamɔ butterfly. Ona bɔ ni butterfly e wings agbo lɛ, e cover mɔ hiɛ. Rash lɛ mɔ baakɛɛ ekɔmɔ lɛ, ewɛ he. Dani ayɛ discoid rash hu ni nyɛɔ efeɔ gbɔmɔ sɛɛ. Dani lupus hu kɛ hulu lɛ tso ni gbɔmɔ ni yɛ lupus lɛ je kpo lɛ, obaana ni ehe gbɔmɔtso lɛ miishã lɛ. No lɛ blɔfotsɛmɛi moŋ naa fe, amɛnaa nakai hela fe mɛi diji. Shi hela, wɔna akɛ kɛ ojie gbɔmɛi 100 lɛ, emli 95 lɛ yei, yei titri kwraa ni efeɔ. Ni kɛ okwɛ nuu kɛ blɔfotsɛmɛi kɛ mɛi diji hu, mɛi diji four times the risk. Hewɔ hela, obaanyɛ okɛɛ po akɛ shi mɛi diji yei ahela ni. Ona, shi efeɔ hii hu. Anyway, hewɔ yitso lɛ kɛ rash lɛ, dani atsɛɔ nɔ ko Raynaud's phenomenon. Kɛ mɔ je kpo ni fɛɛ yɛ, bɛ eniji fɛɛ tsɔ blue, tamɔ nɔ ni ewɛ he fɛɛ, because nɛkɛ immune complex nɛɛ e block blood vessels lɛ. Hewɔ kɛ oje kpo lɛ, bɛ mɔ nine he fee, enine fee mɛni, bɛ ehe jɔ. Dani hela hu, nɔ ko titri waa ni efeɔ ji, mɔ baakɛɛ etɔ lɛ, kɛ ete shi leebi, tamɔ nɔ ni akɛ truck ko eba ji lɛ, etɔ lɛ ni enuuu shishi. Why? Because lupus nyɛɔ e affect-ɔ muscles kɛ joints. Hewɔ mostly lɛ, nɔ ni affect-ɔ waa ji gbɔmɛi anine. Jeee nine fɛɛ, shi biɛ tamɔ onine lɛ sɛɛ nɛkɛ 1, 2, 3, 4 nɛɛ, no atsɛɔ lɛ knuckles lɛ. Ehaa nine lɛ fuɔ. Obaana ni mɔ ko ete shi ni enine lɛ efu. Aloo ebaakɛɛ e small joint lɛ ewɛ he kɛkɛ. Ekolɛ efuko shi ewɛ he. Shi enyɛɔ e affect every joint in the body. Ni titri lɛ, nɛkɛ hip joint nɛɛ, ayɛ arthritis ni yoomo ko ni eda, ni e joint wa ehe. Enɛ jeee no he mɔ eda, ekolɛ 20-year-old. Ni ebaana ni ebii lɛ miiwa ehe, enuuu yɛ hip lɛ mli shi kɛ eta shi lɛ, e joint lɛ ewa ehe because blood supply ni supply-ɔ enɛ, efite hip lɛ, atsɛɔ lɛ avascular necrosis. Hewɔ, that's a very important thing ni miitao nyɛna akɛ primarily lɛ is the joints of the hand, the small joints of the hand. Dani muscles lɛ hu ewa mɔ he, hewɔ naa Auntie Naa ni wɔmiitsɔɔ e muscles gbɔmɔtso lɛ. Obaana ni mɔ ehe wo, ewo jia fɛɛ wa ehe, ebaate shi leebi, mɔ ko ni ebaate shi leebi tamɔ 30 minutes, enyɛɛɛ ete shi because the whole body is inflamed. So hewɔ no ji muscles, hewɔ wɔwie yitso lɛ sane. Dani gbɔmɔ adesa, kɛ oyɛ jɛmɛ, under normal circumstance lɛ, ohiŋmɛi efeee dry. Kɛ mɔ ko yɛ lupus lɛ, obaana ni nɛkɛ gland nɛɛ ni haa ni o produce-ɔ tears lɛ, egbi. Hewɔ obaana ni dry eyes, aloo salivary glands nɛɛ egbi, hewɔ obaana ni mɔ edaa efee mɛni, efee dry. Dani daa mli hu, obaana ni mɔ lilɛi nɔ fla eba lilɛi nɔ, aloo egugɔŋ mli, obaana ni gugɔŋ fla eba gugɔŋ mli. Hewɔ so far mikɛɛ bo yitso lɛ kɛ rash kɛ daa fɛɛ specific things. I'm coming, I'm going to, migbala nibii mli kɛmiiba. Agbɛnɛ, the next one kwraa hu ji ola. Ehaa ni ola nɔ tsiɔ. Gbɔmɔ adesa ni oyɔɔ, ola, ayɛ red blood cells ni haa bo oxygen. Ayɛ white cells ni fight-ɔ infection. Dani ayɛ platelets ni haa ni o clot-ɔ. Kɛ ona nɛkɛ hela nɛɛ, nɛkɛ nibii etɛ nɛɛ fɛɛ ebaa shi. Mɔ ko platelets lɛ, enyɛɔ efeɔ kwraa ni platelets lɛ efee, eshwɛ fi biɔ, eshwɛ, instead of 150 to 400 lɛ, ebashɛ tamɔ 20 ko pɛ. Because o body lɛ reject, e break, kɛ o blood cells nɛɛ, ekumɔ fɛɛ bibibibi, atsɛɔ eko hemolytic anemia. Dani ayɛ immune thrombocytopenic purpura. Ni lɛ ekumɔ o blood kɛ o platelets lɛ fɛɛ. So, no hu haa ni kɛ mɔ nyiɛ fioo lɛ, belɛ efee mɛni, etɔ lɛ. Because e affect blood lɛ. Hela nɛɛ jeee hela kpakpa. Hewɔ wɔkwɛ mɔ tsui hu. Otsui ni yɔɔ nɛɛ, naa life size version of gbɔmɔ tsui. Tsui lɛ, Nyɔŋmɔ kɛ nɔ ko eha wɔtsui lɛ he, etamɔ ni owo gloves enyɔ. Ni in between lɛ, nu bibioo ko yɛ glove lɛ teŋ. Ona, ni taflatsɛ, ni otsui miiya up, ona, bɔ ni mifee, otsui miiya up and down lɛ, nu bibioo lɛ, ehaa ni tsui lɛ, enyɛɔ etsɔmɔ ehe because e pump, e pump. Kɛ mɔ ko na lupus lɛ, immune complexes lɛ nyɛɔ eyahɔɔ nɛkɛ nii lɛ teŋ. Hewɔ etsɛɛɛ belɛ nu ebadamɔ tsui lɛ he. Hewɔ tsui lɛ hu naa mɛni, edaa hela. Hewɔ this year lupus nii ni afeɔ yɛ Ghana kwraa lɛ, amɛkɛɛ wɔkwɛ tsui lɛ he sane wɔwie. Apart from akɛ nu bataa tsui nɛɛ he, ni kɛ okwɛ ni ahiɛ, no hu atsɛɔ lɛ tamponade, ebaanyɛ emia tsui lɛ ni onyɛɛɛ omu, because tsui lɛ nɛɛ, enaaa hegbɛ ni ekɛ move because nu ebashwie he. Agbɛnɛ tsui muscles lɛ diɛŋtsɛ hu enyɛɔ efeɔ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ myocarditis, no hu efee inflamed. Dani tsui lining nɛɛ, endocardium lɛ, no hu nyɛɔ efeɔ, enaa hela. Dani nɛkɛ nibii nɛɛ, no haa atsɛɔ lɛ heart valves, no haa tsui lɛ la bahoɔ mli ni eyaa the rest of your body. Nɛkɛ valves nɛɛ hu nyɛɔ efeɔ inflamed. Agbɛnɛ nɔ ni fo sɛɛ kwraa, nɔ ni haa gbɔmɛi naa heart attack ji, o body lɛ naa ntini aloo veins, arteries ni supply-ɔ the rest of the body. Lupus nyɛɔ ehaa ni eblock, atsɛɔ lɛ premature atherosclerosis. Ni oyɛ jɛi ni oyeko 60 fɛɛ, ona heart attack because nɛkɛ atherosclerosis nɛɛ, e-affect small arteries lɛ fɛɛ ni yaa otsui he. Hewɔ premature heart attack ji nɔ ko ni hu ni efeɔ lupus bii lɛ. Mina akɛ video nɛɛ etsɛ, hewɔ wɔbaafo sɛɛ yɛ biɛ akɛ wɔwie yitswɛi, wɔwie yiŋgbɛ, wɔwie daa, ni wɔwie photosensitivity, ni wɔwie tsui he. Hewɔ next video lɛ, mawie more. Nyɛkaia May, Lupus Awareness Month. Mi Doctor Ayi mikɛ nyɛ wieɔ, wɔbaawie ekoŋŋ.